Kezge selâmlar, bizni bekley seyahatlar. Yüreçikke basqan insan, göñlünde kerçek arslan. Seyir etip külümseñiz, paylaşmağa unutmañız. Teşekkürler kelgenlerge, başlayalım, dostlar, ögge! Yurtdaş qırımtatar ve bütün türkiy dünyasından meni seyir etkenlerge merabalar. Bugün biz Şanhay şeerinde kezecemiz, mevzumız ise taoizm ya da daoizm olacaq. Taoizm ya da daoizm, çinlilerniñ ananeviy inançlarından birisi. Tao ya da Dao, bu dünyada bütün yaratılğan şeyler demektir. Ve bu inanç bütün şeylernen garmoniyada yaşamasını ögrete. Bugün biz Şanhayda yerleşken taoist mabetlerini ziyaret etecemiz ve olardan birincisi, Tsingtsı Yandian. Mabetniñ asıl tiklenüv zamanı belli olmasa da, aytalar ki, onıñ tarihı bayağı uzun ve eñ soñğı tamirlev işleri mında 1980-nci ve 90-ncı yıllarda keçirilgen edi. Yerli insanlar bu yer 230-ncı senesi Sun Çüan zamanlarında tiklengenine inanalar. Tsintsi mabeti 2000 metrelik yerge saiptir. Onıñ qıyafeti yañı körünse de, kimer parçaları eski zamanlarğa aittir. Tsingtsı mabetinden soñ daa bir yerni ziyaret etmemiz kerek. Seyahatımız devam etmekte. Ekinci körecek yerimizniñ adı Haitian mabeti. O, Şanhaynıñ kenarında yerleşmekte ve, kerçekni aytsam, bu mabet aqqında çoq malümat yoq, amma ne olsa da, keliñiz baqayıq. İnternet vastası ile tapqan malümatlarıma köre, bu mabet buddist ve taoist mabeti kibi sayıla. Çinliler ibadetlerini qılğan vaqıt, olar böyle tayaçıqlarını ateşke qoya ve böyle qopqalar içinde olarnı yaqalar. Ondan da ğayrı, çinlilerniñ bir adeti bar, bu, aqiqiy olmağan aqçılarnı yaqmaqtır. Ne içün sorasañız, çünki bu dünyada yaqılğan aqçı o bir dünyağa keçken insanlar qullana bile. Kaitian mabeti Tañ sülâle üküm etken zamanında qurulğan edi ve o, Çin ananeviy üslüpniñ timsalcisi. Endi keliñiz onı ziyaret eteyik. Çinlilerniñ başqa bir adeti, olar ibadet qılğan zaman Tañrısına tatlılarnı ya da meyvalarnı bereler. Afsus ki, bugünki seyahatımız soñuna kele. Ne olsa da, niyet etem ki, kelecekte bizni daa çoqtan-çoq seyahatlar bekley. Menimle oluñız, levhalarımı seyir etiñiz ve tefsirleriñizni qaldırıñız. Sağlıqnen qalıñız, dostlar!